¿Cómo están? Yo soy Valeria del canal Valeria Bautista. Hoy vamos a hacer un slime con otro tipo de detergente que no sea el otro detergente. Saben que yo hice un slime, no me acuerdo cómo se llama, ni con líquido de lentillas. Vamos a hacer con otro detergente que se llama no sé qué. Pero lo puse aquí en una botella de Coca-Cola porque el detergente era muy grande y entonces aquí donde yo hago mis vídeos de slime, donde yo tengo todos mis slimes, me ocupa mucho espacio y no puedo poner tantas cosas. Pues vamos allá. Vamos a poner la pega. Voy a hacer un poquito así, la punta. Miren. Y vamos a echar un poquito de espuma. No tanta porque después se pone el slime muy esponjoso y no quiero que se ponga tan esponjoso. Y miren, lo vamos a estar moviendo. ¿No veis? Pues ahora vamos a echarle colorante. Ya le eché. Salió aquí mismito. Miren. Ahora vamos a remover este color rojo. Miren. Está quedando un rojito como con morado, con lila. No, mentira, con fucsia. Está quedando. Ahora vamos a agarrar como un medidor como este que tengo aquí, ya se lo muestro. Pero, como este que tengo aquí, ¿verdad? Y vamos a echar aquí. ¿Listo? Y vamos a agarrar lo que necesitemos. Vamos a poner este medidor aquí en la tapita del detergente porque el medidor por debajo tiene como unos huequitos. Listo. Y lo que les quería decir, que este detergente no hay que echarle mucho porque como que cuando tú le echas mucho al slime, mucho detergente, miren cómo va agarrando la forma del slime. Si tú le echas mucho detergente, ¿verdad? El slime como que se pone muy duro, muy así como este que no se quiere estirar, está todo así duro, porque le eché mucho detergente sin querer y entonces se me puso el slime así que vamos a hacer un slime sin tanto detergente porque si no se nos puede dañar. Eso es lo malo de este detergente. Y este detergente hace unos slimes buenísimos. Tengo 7 slimes con este 8 y ha hecho unos maravillosos slimes. Este detergente ahorita le muestro la marca. Lo venden en Mercadona y dice IGENTI, no sé, déjenme decirle cómo se llama para que ustedes lo vayan a comprar. Si ustedes viven en España, porque Mercadona solo está en España. Miren cómo se está creando el slime. Se pone durito. Ahora vamos a echarle más crema. Le eché mucho. Sacamos el slime cuando ya veamos que ya está todo despegado del bol, ¿vale? Miren. Miren, vamos a sacarlo del potecito porque ya está casi todo despegado. Y el potecito, pues aquí vemos el slime, cómo se formó. Bellísimo y hermoso. Ay, se me olvidó poner la purpurina.
No le he grabado, solamente le grabé un vídeo que fue ayer. Es que creo que grabé ayer, no sé si aparece en YouTube, porque creo que es del otro canal que tengo. O, no, mentira, es este. Creo que monté uno ayer, que también era con este mismo detergente y yo mostré el nombre, lo tienen de ver. Yo mostré el nombre, así que no le digo el nombre, porque ya se los mostré y ustedes ya lo saben. Miren los maravillosos slime que fueron. Son súper ricos. Yo no sé dónde buscar esas bolitas, ¿saben? Las de anime, unas bolitas... ¿cómo es que se llaman? Unas bolitas blancas que son como chiquititas, así, no sé. Busco en los chinos, pero ahí no los veo. No hay ninguno. No sé si en Alcampo, Ahorra Max o en Mercadona los hay. Pero unos que vivan en España de mis suscriptores, aunque solo tengo 5, sepa dónde venden unas bolitas así para que me digan, porque en los chinos no los veo. ¿Vale? Suscríbanse, amigos, que solamente tengo 5 suscriptores. Y yo hago mucho para poder hacer vídeos. Si ustedes no me complacen nada, yo no voy a hacer ningún vídeo con otras cosas para hacer slimes. Y si no me lo hacen, pues yo voy a tener que retirarme y mis suscriptores no quedarán, ¿verdad? Así que escríbanme por los comentarios, suscríbanse y denme like, porque si no, yo voy a borrar mi canal y ya no voy a hacer vídeos. Más nunca. Porque ustedes me están haciendo poner muy triste. Miren cómo está, quedó el slime. Súper rico. Riquísimo. Riquísimo. Estirante. Vamos a hacer un poquito de detergente. Listo. Pues amiguitos, si ustedes no me hacen eso, pues yo tendré que hacerlo. Y mis suscriptores, que solamente tengo 5, no van a querer eso, así que suscríbanse. Y por favor, los que están viendo este video por primera vez, complazcan a mis suscriptores y suscríbanse, para que mis suscriptores no se pongan tristes. Aunque yo nunca veo un suscriptor mío que se quiera tomar una foto conmigo, que los vea en un Ahorra Más, comprando, o en un supermercado, o en nada, ni en un centro comercial, en una parte. Entonces, hoy voy a Isla Sur, así que vayan para que puedan ver, ¿vale? Hoy es el Día de los Reyes. ¡Reyes! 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 Hoy es el Día de los Reyes. Hoy vienen muchos regalitos, amiguitos. Hoy es Día de los Reyes. Hoy es Día de los Reyes. Pues, amiguitos, espero que les haya gustado este video. Denme un like, suscribiros y chao. Y lo que les dije. Estos colorantes, por si se preguntan, ¿dónde los compré? En Alcampo. Los que no hayan conseguido. Pues como yo he buscado y nunca he conseguido, pero después fui un día al campo y los vi. Pues chao, suscribiros, denme un like a este vídeo y bye bye.